Penyebab ayam ngorok ini kesalahan kita sebenarnya. Kesalahan kita dari pola pakan. Itu yang memang memberikan dampak sebenarnya sangat-sangat dari kesalahan yang memang kita tidak proteksi dengan benar. Penyebab ayam ngorok ini teman-teman ya, sebelum itu ada beberapa yang belum paham yang saya utarakan tentang masalah apa yang kita hindari dalam mandi pasir atau mandi tanah kalau ayam sudah dewasa. Saya sedikit ya, ini gini ya, kalau ayam yang mandi pasir di saat musim hujan atau mandi tanah di saat musim hujan, itu hati-hati teman-teman ya. Itu karena ulat tanah itu bisa berada di dalam ayam yang sedang mandi pasir atau mandi tanah. Kalau itu ayamnya memakan ulat tanah, nanti 1 minggu ke depan baru dia akan memulai efek daripada ayam memakan ulat tanah. Kedua, hindari kalau di ruang terbuka, kalau mandi tanah, mandi pasir, hindari ada kotoran kucing. Nanti kalau kotoran kucing itu sampai dimakan, ayam teman-teman akan mengalami, mungkin dimakan sekarang 5 hari ke depan, nanti ayam teman-teman akan signifikan penurunannya secara drastis ya. Tidak mau makan, kurus, muka pucat, kuning, dan sampai kurus sekali. Itu yang paling tidak bisa kita sembuhkan adalah kalau ayam sampai memakan kotoran kucing. Terus ke pembahasan selanjutnya. Nah, apa kira-kira penyebab ayam ngorok itu? Karena ayam yang sudah usia dewasa kan dari segi proses pertumbuhannya sudah, antibodinya sudah sangat baik. Nah, yang menjadi kendala biasanya kalau saya alami, dulu pernah saya mengalami, ayam yang ngorok itu sampai ngorok itu salah dalam pemberian pola pakan. Contoh, pas kita sedang ada sibuk-sibuknya, pagi hari ayam kita lupa mengasih makan atau sengaja tidak dikasih makan karena kita terbentur kesibukan yang memang luar biasa. Sorenya datang, kita mempunyai inisiatif dalam hati, ayam tidak makan dari pagi, kita sekarang lebih banyak kasih makan takarannya. Itu yang menjadi titik gininya saya ya teman-teman ya. Kalau kita tidak bisa mengasihkan ayam makan pagi, usahakan sore hari. Kalau kita ngasih makan yang banyak, sudah pasti ayam akan lahap. Kalau kita di sampingnya kasih kita air, dia tidak akan menoleh air dulu, pasti dia akan makan. Nah, setelah makan yang banyak tanpa ada jeda dia makan, nanti ayamnya pasti sampai begitu. Nelennya sampai tersengal-sengal, nelen pakanannya. Otomatis di sini kan pasti ada gesekan di tenggorokannya. Di tenggorokan pasti ada gesekan dan kemungkinan ada luka. Ini dari segi pola kita pemberian pakan ya, bermuaranya ke nanti ayam bisa ngorok. Setelah ada luka, kita kan tidak mengetahui. Setelah itu perjalanan 1 minggu mungkin baru ada tanda-tanda itu muncul. Apa itu tuh munculnya? Ayam ngorok. Sebab di kerongkongan ini sudah ada luka. Nanti 1 minggu itu sudah sembuh, tapi lukanya masih membekas. Bagaimana cara mengobati luka ayam yang di dalam tenggorokan? Itu lebih sangat sulit teman-teman, dibanding ayam yang ngorok disebabkan oleh cuaca ataukah iklim. Yang ini lebih parah, lebih tidak bisa kita sembuhkan. Nah, antisipasinya bagaimana teman-teman? Antisipasinya adalah kalau kita tidak bisa ngasih makan pagi, usahakan jangan memberikan takaran yang begitu banyak di sore hari. Dengan catatan, pemberian pakan pertama cukup sejumput dulu. Sejumput.
kasih air sedikit di sampingnya. Setelah itu makan, biarkan dulu proses daripada pakan itu dicerna 15 menitnya atau 20 menitnya, baru kita kasihkan lagi yang agak lebih banyak. Jangan sampai temboloknya sampai begitu, tidak usah. Setidaknya kalau ini memang bermanfaat, ingat teman-teman like ya dan subscribe-nya teman-teman ya. Yang baru menemukan channel ini, silahkan like dan subscribe-nya. Like itu gratis ya teman-teman ya. Semoga ini bermanfaat bagi teman-teman saudaraku semua. Nah, kalau terjadi sampai ngorok teman-teman ya, usahakan sedini mungkin kita bisa peka ya teman-teman ya. Teman-teman ya, orang yang rajin sama orang yang memang telaten itu berbeda. Dia rajin pagi sore atau bagaimana, tapi belum tentu dia telaten. Dalam artian, orang yang telaten ini minim dia sampai ayamnya sakit. Minim. Dia sudah memperkirakan ya. Oh, kalau begini, ini begini. Kalau begini, ini begini. Dia sudah berpikir, kalau ayam begini, nanti pasti sakitnya akan bermuara ke sini. Tetapi orang yang rajin, dia memberikan pakan, nyapu atau bagaimana, tapi tidak memperhatikan penyerta yang lain. Nah, itu makanya lebih tinggi dia, lebih satu strip orang yang telaten sama orang yang rajin. Penanganannya gimana bang? Biasanya yang saya lakukan ya, kalau ini dalam tahap awal, nah ayam kan tidak ngorok, dalam beberapa hari tidak ngorok, sorenya terdengar ngorok, langsung kita ambil yang namanya tindakan. Tindakan itu dalam artian pencegahan. Jangan sampai ayam sampai 3 hari 4 hari ngorok baru kita memberikan pertolongan. Biasanya kalau awal-awal biasanya pasti sembuh ya teman-teman ya, kalau kita sudah mengambil tindakan awal. Pertama-tama teman cari ya ubi rambat atau ketela rambat yang berumbi itu. Cari itu, setelah dapat apapun jenisnya gak apa-apa. Cari itu, kita bungkus sama daun pisang. Biasanya kalau sekarang kan sudah banyak memakai kompor, kita bikin bara. Entah di dapur, entah di luar, kita bikin bara pakai kayu bakar, ada bara apinya. Kita di sana dicelupin, biar baranya jangan sampai ke api. Di bara. Nah, setelah itu matang, kita ambil ketelanya. Setelah ketelanya itu hangat-hangat kuku, teman-teman bisa ambil, bisa dipiling ya kayak kelereng. Kita kasih makan tiga sebesar kelereng aja, sore itu dan pagi. Hangat-hangat kuku, jangan yang terlalu panas, jangan sudah dingin. Hangat-hangat kuku kita kasihkan. Nanti lihat perjalanannya sampai 3 hari, apakah ada perubahan apa enggak. Itu pencegahan awal.